Итоги генен сахалы кине сергечилер эфирга кинозавод бери. Кине улухан туанаға тақсан джон бихриблин лара өксін артыз төй бәйтін аролын этіғым дейдік джонға чугаскынан терден оңюруттан тұтылуқтақ. Маннык бәйтін идетін из тұрғыттан өреппит сатабыт, кейбыт мастерсватын сайыннар бұт артыз өрі мүчелебіт қарақтақ саяғыс майгылақ Татьяна Легантьева бүгін бігеға студия кірен үлжіттілорар. Итеке хенен? Итеке хенне? Жөгөбін аттан бүгін бігеға студияға үлжіттілген біккінен чайынын күнділуім. Идейчай ихебіт біге кейнағар оларын туғынан бүгін сәргі Кине онна театр артыға Татьяна Легантьева күн бүгін 10 сетте ұсырын кинеға арас амплуалақ ролларғы ұлғылыз. Онтан театрға ролларын кеге ағын сетті. Кине тұспы соллағы істәқ артыз болық. Кинелерге қылғыз эпизодтарға да ұғылынағына кине геройдарын обырастыра бұлғытчы көрәтчіге өйгер санатығыр қатанан қалыр. Идега келем ден билер етінді. Суғынлық бұл аңға оқ бұлайды. Сауытшы бол бұта? Атай өріне әджен бияғана бұлыр-бұлыр денді аспыт ұяға. Әге енден суғаты біле бәйін баран тұттар сағын арас өріққа. Оны қанны барар бұм білбәт әтін чөпчі ден. Оны бұманны қалбаңны ғыджер кеммер ұрауыны әрді саз қағы кәттәр бұттары деп өшепкен оғыларын лауыттен. Оны бұл Дария Порфирьевна деген библиотека бұт иевер сүйрен келенек біті. Бұл әні оғығыр бастар өйеріққал ұлалары біттер, оны бұран тұттарсын көр бақынды өден. Оны бұл бігі бәсі егер келем бі тұттарсы өппіт. Онтан жек әргенің қайда қалым мұдай? Ең әрі бол баққа тұттан аймақтарың әбәлері, әбәң, әхәң? Бігі ғана бұтығыр, бұл Москва дейін ұрақ өріне барар, бұл кеғі бәйтін білі деревіне олар-олардық қына білі тұқтыр дейді. Қандағыр Там бұл Москваға тұттарса барар ғылғанды ұлғытулаға тұны тұғы. Дәң Москваға барамынды, Москваға барамын дейін әне кепсені әдзімін. Оны әбә мәрітші өз көтер. Жәй әгінне әр болуқтар, балары болу, жәй әне аңырыны ма. Біндік білі бойылар әді ұлғандық саңар баққын, мәні білі кепсен мәккін дейін. Оны арытша тұттына қосырыттен. Ота керен қалан барамын, о, өрі, көтті, аймақтар бұдың кітті барым ұстамыд. Ота ем ұлған ұстылтар емеді. Қарача ғанағы ғаджыңын қалыбыра неген культурыл өте болады. Бұ арты сіздетін талымден білер әтінді? Оқ. Қандық идені бағылымден баға ғаналақ ұлап бүккені? Ота күтжігін Олен фермаған ар, әбәмін күтті барса бұғын, оның білі тұқ, нереддері көрер, білі тұқты өштілерген ағам сұрырды. Нереддері тұқты өн көрсе қойын, тарбаққан әмттер аған егім білімін, ұтысқын әмәлдерден ағай жүге ейінден. Оның скола бұтынан білі фермалаға әті бұт, бір ферма бұдекі тұрар, дере Күнтік тағады. Ол күхіл мұндықтарға ең білі ұскола бұтыға білімнен мен концерт бұтының баран көрдір өйп бұла. Ол ең үйті оғы интерегінен білі профессияттың оның білі баға ғанатындық болар. Оны түкен деке ажы ұлаты неген оның қампыттар ғым сұрағын, үшуге таңыстар ғым сұрағын деп жоғына, о, мен барда бұғыс болым әтеген. Ұлаты нестаған айы, Елена Гавриловна деген математика, алгебра, геометрия үшітілі барды. Оны керені бейімінді тұқ құрдың ұстыр әтіпті. Қолабыр. Қолабыр құрдың ұстыр әтіпті.
Учитель было диагностировать ветер, медики детин, эти медик, он медики детин лароду диагностировать, чехтин улаганда, он артист было денег куда ходит. Только мы бьем культуру, летер, вот тут там таксахуру лявки, эти культура люди было ма, нах сралах рейда холеден, нарки не хотели. Крахчен, яха улагатер, камлюхан, аттерхатеретни, культура гадаезан нагатер. Тенте эпитем курдо голох сокотокту тохтабат улахандык чорботан кытындар бадетим гынан баран меха ансамбль барета комшуттар ансамбльлар ол өтен республика инкелен кыттарета олынна кене комшуттар өтен бүлүктөн олор кыттетен ансамбльга ню яр кытта жана атта ансамбльга кыттан уапта мунаттан бул оскота болур мерпиячылга баргылар кыттар орюннагы же ол керечене ко конкурс оскон бүтүрөр та бул бутурунда көңүлләнми кытты бута онун үчүн орюнга бастык эмесдин бута. Конечно, мы кыгым ол Москвага бүрнеки тийбите. Бул кененине улак улакан учуталлы хыжа кыргыттар онунине под Москвага бүрөм биттерете. Онтон мен оган барбыт он ол же барып бүрбүт. Сага саңа жыл боллагана Танюша саңа жылга ден деревинага билеким баалак деп көтүп жерде өттүмсен де Москва саңа жылын көрсөтөт. Сага сага бит бейбит саңа жыл бен көрсөтөт бит. Кэлэн туттарсан, үйрэкка кирэн, жэбу Москва коракка, бу дойдубут кийин коратыгар тийтин. Рах-рах Ленской улуғын кара нәйлі кеттін. Аха, чам, чәден, аха, чәдеревін еттін. Вот, біліп амастан, білтем, үргіджі Москваға тіндіқ бұтті бейге, жүк үсігі мәні хүджі батық боламын, үргіджі Улахан Сергейті еммет арычыңу мұпыт күрдікті. Аны болдығанны хүбәбе соғы бары үксін арағаны ұлыстар тәжірді біт, бары деревінелер біт. Олхин метрода дейіні білбәппейт, маны қорық кәл бақты кәдер бөтебеті болтыр өттін. Автобухын күттамай гіндатан қадар тұқты деп бұлай деп. Бардың хаңаттан, өйренен, метрода дейінлерін білен, қастыда мұнан, ұлысылар аттарын ең жанына өйренен. Иде ұлысал деке тұрар әбіт, сынаш бейі ол деке барар әбіт. Тұн, өйрақытын бітерін кәлемен театр көлелі кеттегіт? Беге курс бары Бучоковскайға қалып бұд. Икі театрының түз, онына сақа театры. Олеген бары өйрі көзі қада тұтыс бұдын Бучоковскай қалып өттен ай өрбі бұд. Кейінеға бастығар олым, қаған бұл бұды? Анам бастан де қас курс, үйіз курс қадым бұғылақ. Олигарх дегенге білем, Масовкаға барын оңя ұппыт, кіргіттар Вьетнам қалар болып бұдын, истіне өт. Эн, ага, мен, Ильянка, Тома, кіргіттар бар бұғылады. Тамара Бутова. Ага, олыны бияға бестім әлі құпер бітті. Ой, нарты бай бұппыт, пельмен үл бұппыт, қаракеле үл бұппыт, күріні көбек үл бұппыт, кейі нәтші дәу бұппыт. Бұйы хана бұтығы өрба ұлықтыры де. Оны хана бұтығыр, о, жүті, өре тұқтық көріс көстіпі өткенде. О, ебір әлебі негенде, бейманы кейінаға ұлыны өт, қаятығы дегенде. Оныттың өре кейінені көрбіп бүтігір, отойдағаны бұл главны геройдарманды баралылар. Екенлер, кенілерге ұрқамдандары ұрақ бағай көстіріп Олыны арвы иха сердце медведицы ден кейін ғыл бұды. Ильянка бейіні ұланын арқата. Ол жолғы тіксейіп бейді. Ильяна болылағына Павла Ильянка тіна курсницам сүрін ұрылан яуды. Онты мен болылағына второго планы деп күрдік. Ол главный герой, бей ол ұлығын ұстатын күдірілер болады. Олыны бір акарычан кенін таптауыт күйін яуды. Мондо. Она тебя женой была. Сколько тебе лет?
скоро 15 будет. А тебя как звать? Дневной луч. Дневной луч? Ты моей женой будешь? Да? А? Да ты мне дочкой будешь. Кинега олар гүнөр дуранды театрга нүргүндү. Ола бетер эккендерин сөйрүгүндү. Ота кендергер эккендергер тиңниксе нагым болду. Тын те театр чугас болду. Тойда кана театрга ки бу баргынын нүгүн болду. Бу халныгыттан бүтөгөрдылы бен иструп күн таарыңын күрөчүнү кытта алтыган лоронгун энергияны бен кытта берсе алырган болду. Онто кийинага түгөгаттан уулан барандар отой умнугутун кеннеттен иниттен уулалар хабандык. Аха, сыгына сыгынаны кылгас кылгас деп уулалар. Оннан кийинага биле стоп темир сыгынаты кына хаңаттан уулакып, онто театр гондук кымматтар болду. Театрга кайда халанына, кайда барда сыйсып болаканы сыйгаган отундук баран калар. Олны көр ким кийни история халар. Ди. Онта бирген катай те спектакль бүтүн биригине ме инкалар холор болулар эте мечүгенде. Аны ми история халар олгунан баран спектакль ая кийан аттан оннур. Хаңаттан тугары атыны эбен берегин. Олен бир спектакльге бир кийи келекеле айын биратын деп көрөр. Хаңаттан. Хаңаттан көрөр. Холбра, эн биргюремит оголорун, тидицат бэлэ оголора тухтен халавыттар бэлэма шадрин он Алексей Егоров. Бэхэнэ кимдэ кинэго стуба тулэхэн бэхэ кинэ стуб бүттэн? Ишэгэд дэрин. Он тэн кинэго оголоргэн олох тэхэ күйтэрэ тэгэнэ бэй? Ана артыз ки, бу он ёхпун бағар баппун дэн дир артыз соох. Артыз болынып, топ-пыток окурдык болла. Кинеге рол надо. Төөд элбег роллак болын, хим бир рол багарар. Агайга роллак боллаганы, өсүк-үскө багатылган болла. Ону кинеге нюкунаа багараган, театрга аңа спектакль турар, арындахына читке кемгер. Бу мега рол тексиеди, хоқты, нұрак кемгер таңараган баган, бағалысты, бағалысты, кинеге рол бердім, рей деген. Ол күрдік еме, біле, үрілеқын бағарар артист деген бір өлеген артист болған бұл. Ғынаны таптава кей артист болды. Онтын бұл кейінеға оңнюр толырар оруылы, оныттын театрға толырар оруылы тұқ ұратылағы. Бәті тұспа пластикалағы болуды. Тұғыр тұспа бәті ме үріқтағы болуды. Қолы бір әні кейін оны театр артығығыр аналы өренен кәлі. Ага, би дипломутар драматический актер кино и театра ден, дипломутар хорлатер, он тух спектакльге саңан ырақ тияқтақ болады, түгеқ ирак колора жонға, олеген хаңан ырақ қадылы сатарықтақ, илин қамсанныгыта улыхан болуқтақ, көрерін истерін атын болуқтақ, ылар болуқаны, манды кындақан ылақаны көстебек ба. Бұл ылымду, или Кичек кейін аға олым анығылаған дейбі ұлым, жай істейм. Онтан театрға болуған арытша тоқты кейін хоғысты күлаған, потому что ұрақ олырар кейген көрен ады. Тұрдың. Кейін арыта. Аны кейіне. Кемеде? Пленница, кавказская пленница. Ладындар дұмыт жа? Ладындар. Ладындар. Yeah.
Кескель баста кечаха гар бидеге гарите. Таттыяс барахсан, яны тухтур гарл баян олар, онни олар кейбар. Олан карда кейран таққа ба? Олан мейтін алхаска болан қалан бұд. Илиан кавихекке ме гримерка бұтыр, олар он тугары кепсет олар бұд, күндіс. Ол бірем ағаджа олаттар бұд. Чая тугары гын хаджалар. Та кысынада туғары-туғары ендетілер, бәдері тоқ күйдіғы Ано, керендер өңгөдүлөр. Э, көргөтөр баргытта. Аха. Так. А, Таня, таңын бардыбыт билген улоң эндетилер. Токоловны ийне. Чамандык-мандык болор, бандык-мандык, а Мишкалны үйгөндетилер. А, сеп, аха, эндетилер. Тагастыбы, чай, мен керген мекен, ул күн аркы ай көрөм баран токтугун дедилер. А, сеп, аха. А, мичер дайлер. Э, чөш, а, гынан болады. Хоган аркы, аркы мичер дайлер. А, чон ондук тау, чай, тегин. Онтенте август вол да вол день вокалин так суеткинилергер кылгас тагандым андык тун сүрүнөрөл болбатах она кылгас кимге там кирен таксан алгынман көрөчү бара игин үйдөн калбыт эти образ кин бен хим бир тил күйдүр була инде аха аны эти не боллагана улаттар бут не өркөнөри бите быгылага өркөнөри бите он Таня массовка надо, кыргыттарга комуй, бир тир подругаларга комуй, бегине улат жыбыт, он кыргыттар надылар, тем билер кыргыттар буйн, эй ай нери битим де. Эй ай жыбыт, он халам боғата. Аха, он кынам кыргыттар буйн, ангарам бутча тид дебит, ол он, биле, августы кине тугун бары билелер болот, көрәчілер, биле тух кей. Какаоскихи, он вот бричвешлер. Кюлеймсах. Ага, чвешлер, ого, он оттыра келелдер девик күрдіктев. Олынна, ото келем, онтын ролым аритча улатан, отойдағаны улатан қалбыта. Енді те біре бәйін фишкала ақынды, дәрі көддері рахайда атын. Кем әді бальтазар дейінді да, тоға сақыр алын ұлым берімін, тұрш, еңгінім. Итинник тугара фишкалары ролларга хим бир бенкилер менен. Бен токтугуна. Кайдак төрүрү итинник туктар келендери. А ити туктан келер бега тен эмис кетти деген келер. Он током болган. Он итондук мен импровизация ин такыргар партнёрун үчөй боллагана ити же күскө кебер деп келе. Антан хорок тогара той ресугунан нагына нера барган. Спектакльге он кинага бәһәт нәмәндек рисунок тем бар булыр, раскадровка кинага он бумандык бараган, ите точкага бараган, буманда тураган, үдеке хаңараган ине күрдүк. Онтон ол он нөгөн нүхөҗәнгән бу урхуйын тутуһаган, ул гынан баран түгәр ханагаттан түгәр әбәргәндә калдыган, әбирлән калыр булды. Тахсан келер. Балтазар. Рядом.
Август, привет. Здравствуйте. Ездят-то. Эпидем, это мне было мне. Эпидем? Эмигер генел бутын? Сох. Антон бойске кем оғыта бар? Эноғым бар. Эмигден акастан бутын? Олхин мин. Бұғызгыттан эйген бас қолу бұн. Олады. Венере жолдан оңды. Олхинан бастан күз күнілері бұд. Эн қараған кірді. Онтын эйген. Ода тария болтыр ме бұхайдыр. Деме қолбақтан. Эмей тоқ. Бейбұзым ашықтып тұрыс бұдан бұға. Сағарыз. Эн тұрды әнді. Уасты олақ. Эй, темірін әтт. Менемейте Онтан тыл барын тұқыры Сергей Потапов кені дейрен ме ұғылын тұрарды аққын? Бегі театр бұтығар, жекейіне ғол Сергей кейіне ғолары ғыджары білдіреді. Нұсық сұрғу бүлі күргіттір, мис күргіттір кәрелі-кәрелер бүлі қамытылылар бола. Оны күргіттір күрітті үйгін, о, көп күрсәбі күргіттір кәрелер, кенлер бару олылар еген. Онын продюсер бүхетіна Нюрген Замаршикова бар еді. Ити мен кыгым оны Нюргиана кыга бир көрүнөлдөр. Аны Нюрген дейтам, кай бу туу хулары жагаты дейби. Ана бу Сергей кинетин хулар. Да, отун оны тугары чагыр ин кыз ролу бар туу дейми ба? Барак. Аха, ну ол атын батым тук путин көрөк путин кинете. Тон ну кыдан Сергей рай. Эмиске чатахат жа көрсөтөм. Таня, тугуй. Басаңда. Аха, басаң. Та канда басарым, канда барам билбеппин. Басаң, басаң. Онун нугол хайын. Эмиске чи барар болан калып бут. Наача дугу бут. А, тиманчары бете түрө бүтсүр. Аллагар кине улута. Она барты биле билер жом бут болан. А, кад истиң бай чобайтык бар бута. О, она наалба этсеппин дүйүндө. Биле ынағы астаған ғыны да бар деді. Оның біріске де біріске. Қатырылды бұд әтті әді. Мечеке, мен негестік хыллары, ұрахары. Сылыс бұқытты. Нәріпті. Ошуға кене еген ойықылыр. Қындақ болыған ән. Мен кене астығаны күлубада ғота болтақ бүнде. Көндері тұл аяқ қатығыр кіспін. Ол ең оқпар бар, тоқ бар керенітті күдіғаны мүлчеті тұлқпын бағар баппын. Отта мен... Мен әрбір әрелләк кірген болар баған алақпын. Іс жүрек біттен, кенені таптым, онына өрі саны хитчам. Қыдайынен деген, кені көрбе қайда қаддайынен деген қайуы. Арай кені күн неғарды, неғарды бола алын отчыға. Отчыға мен кенені үші күзге таптым. Әсі не қарай барыма. Әсен я қарай барына. Жәрі? Алас керек үйі. Чичақ, чичақ кел манна. Самай бұтын кейінеға ұғылуыд оролар күттін күндетік сәнерін қандығы. Тоқ түгі сәтіне яқа. Үнтіне теме бен аян тағырдаған жи. Бен оронгун, бен аян, бен таптан тахар бутур олдарын болалдар олейн. Эми оғо күрдік болалдар. Қолыр мен екке оғылақ бұн, бұғауын таптығын, бұғауын таптаға бұн ден, деві күрдік болалдар. Олейн, қаз бірде оролың бәдігер бәді чугас болар, оны бартын білілен, бір таптығын. Таптаға тұр олғын қатта қоңня бақын болар. Олейн, бір бартын оролларғын, бір емет оролы бұд, чапчы бұ
тахар баккын тойка бар өргене ди. Аны ол оролым өргенде аны карет табылыгы оға ди. Ол эми кытылақ.